Une fille flirte avec un beau garçon dans un avion et lui fait des avances. Le garçon lui fait signe de le rejoindre dans les toilettes et y entre pour l'attendre. Mais comme la fille a une main menottée, elle utilise son astuce. Elle sort une poupée mannequin de sa valise, la place sur son siège et ajuste ses bras et jambes. Ensuite, elle fixe la tête du mannequin, vole discrètement la clé dans la bouche du garçon et ouvre son cadenas. Elle attache le cadenas aux mains du mannequin et disparaît rapidement. Dans les toilettes, elle explique tout au garçon et lui demande de l'aide. À ce moment-là, un homme frappe fort à la porte, c'était son gars. Mais le garçon n'est autre qu'un policier et il arrête immédiatement l'homme. Et si tu étais à la place du policier, quelle punition donneras-tu au gars? Dites-le moi en commentaire et abonne-toi pour la suite.